la na pan lei kituak hun ta dingin a gintakhuai a. Bangteng i pan ma in, tuni a i hun zat ding dan uh a geltho a tawi ma zong lei, kei conduct hi zong leng, mit lam buaina neu khat ka nei zia in, a masa in, Khaia in simdawkna hung neisa ding a, u zo chiang leh, hi a program a tuang teu tau patna la kichi pen khat vei sa niang in, u zo chiang leh, i hunte uh, tu sun a i hun zatna ding uh Pathian kawm ah kikepsakna hotupa Reverend S. Khumminthang in a hung neisa ding hi chiang hung puang phot ning. U chia ban a pai to ni, tuna masan program hung simdawksa leh. I unaunu Phamta Lamneiching, kum 69, daughter of late Tualtun Hanglua, vuina vaiguan. A vui ni, April tarik 9, 2026, ni nga ni. A hun dak 10 leh a kim. A mun dingin Upa H. Kapchinthang in Beulah Lane, Lamka ahi ding a, khuangpu a Deacon H. Khamchinthang le Deacon S. Kamthansâng. Usher dingin Tangval B. Lamkhanthang le Pa H. Langbiaklian. Ahi a, hun kêmtu Deacon T. Thanggin. Latel number khatna, Sina lui gâl a khawpi kilawm ta um. Christian Labu number 335na. Hun hon hamteina hung neisa dingin Reverend S. H. Khupminthang, Pastor, NTBC, Timim Zang. Kotuam hun a um ding a, kotuam hun a Deacon Boardte'n a hung zom ding a, u zaw chiang leh Deaconess-te in a hung sunzom ding uh ahi. Pute hun a um ding a, pute hun ah hun zang dingin Pu Ngamkhenthang, Phiamphu, Kamdo Veng hi. U chiang Hamuan a hung neisa ding, Hamuan thusoina, Reverend P. Ma Johnson, Director of Mission, NCA. Inneite hun a um ding a, u chiang leh latel number ni, Damlai Gamdai Gam Hi Ka Pel Chiangin, Christian Labu number 425na. Mipi'n sakhawm in chin, u zaw chiang leh sia le a vuina Reverend T. S. Chinpau, Local Pastor in hung neisa ding ahi. Gen April 10 in a um ding a, Deacon H. Kamkholian ahi ding a, dak 12 a program kipan ding ahi. Genuapna puitu dingin Deacon B. Chinmuan ahi ding a, tanchinpha soitu dingin Reverend T. S. Chinpau, Local Pastor, NTBC Bible Hill hi ding ahi. A tanchin zong, program ah tawi lei a tawi kha lo bang zong um thei hina ah ka hung sim suk vang la ding a. I unaunu Phamta Lamneiching chu late Tualtun Hanglua le a te la a ngana hi dingin, Gamhui khua, Thanlon Sub-Division ah January tarik 1957 kum in leitung ah a hung piangkhia hi. Ama lenkhop la sa chiam ta ahi. Unaunu hi Reverend B. Ning Thanlon bial lam ah revival a hung bawlsan a, pianna hoi tak a na nei ahi. Aman khutna tawh siam gan ah nichin a poimaw ding bang gandawh a kitodel ahi. Tu April ha bul vel a pat in a kal lam buaina hung nei in, District Hospital ah et lo in a hung um pan a, dialysis hung kibawl a, hung hoito ding a kinepna lian tak tawh a insung mite'n a etkol zing lai un, tarik 7, ha 4, 2026, tawhkit ni dak 11 vel in a kumtuang mun ding a hung na zawsan masa ta hi. NTBC Bible Hill kotuam ah active member ahi a, a kotuampite'n ka it un ka sûn ma ma uhi. Ama pianpi sanggamte ahileh, khatna Upa H. Kapchinthang, husband of Neiching, nina late Nu Hatkhoniang, wife of Pumzalian, Ton na Chinthong, a lina Pu H. Dongau, husband of Niangzaching, a ngana Lamneiching tua i sûn uh ahi. Zaching, wife of late Khamkhanthang. A sagina Lianmang, husband of Thangpui. A giatna Vungzaniang, wife of Ginminthang Sote. Tanchin hi tan ahi. Le kipak huai in tu'in hia program a la tel khu vial khat sa neng in u zo chiang leh i hunteu Pathian kawm a latna. Mi siangthote'n hun tampa a pahtawi zing u. Khu khawpi hoi leh nuam ta chu, hua i Lalpen i hun tampa dei ta chu. Gingtute'n nunnuam in a mêl mu ni, mu ding. Kumtuang in thangvâna a si bangin tang ding u. Khu khawpi kilawm leh nuam ta chu, gam ni tum nawn ngeilo, kumtuang a vâna a. Mi siangthote'n hun tampa pahtawi zing u. Khu khawpi hoi leh nuam ta chu, cross bul a michih Hagau i pui zosia u. Belamno huang a i pui kawmte, i lallukhu kilawmsatu ahi ding u. Khu khawpi kilawm leh nuam ta a, gam ni tum nawn ngeilo, kumtuang a vâna a. Vâna mi siangthote'n hun tampa pahtawi zing u. Khu khawpi hoi leh nuam ta chu, sina lui gâl ah khawpi kilawm ta a um. A lopi dan soi zaw gual lo chu, hua sûn ni tum lo, jan zong a um nawn lo. Khu khawpi kilawm leh hoi ta, gam ni tum nawn ngeilo, kumtuang a vâna a. Mi siangthote'n hun tampa a pahtawi zing u. Khu khawpi hoi leh nuam ta chu, hua i Lalpen i hun tampa dei ta chu. Gingtute'n nunnuam in mêl mu ding, kumtuang in thangvâna si bangin tang ding u. Khu khawpi kilawm leh nuam ta, gam ni tum nawn ngeilo, kumtuang a vâna a. Mi siangthote'n hun tampa a pahtawi zing u. Khu khawpi hoi leh nuam ta chu, hua i Lalpen i hun tampa dei ta chu. Gingtute'n nunnuam in mêl mu ding, kumtuang in thangvâna si bangin tang ding u. Khu khawpi kilawm leh nuam ta, gam ni tum nawn ngeilo, kumtuang a vâna a. Mi siangthote'n hun tampa a pahtawi zing u. Khu khawpi hoi leh nuam ta chu, cross bul a michih Hagau i pui zosia u. Belamno huang a i pui kawmte, Tuni Lalpa'n hun hoi, hun manpha a, sihna genawpna mun ah a dahte dahpi thei ding ah paikhawmte tengteng tungtawn ah kipahthu ka hung gen a. Bible ah Eden masa chu Pathian lungthana, Pathian tawh kikhenna ahi a. Eden thah kit pen chu Jesu tawh Pathian tawh kichimat kitna, sihna i chih pen zong hinna a neih theina ding khop in, hi sihna chu, na mi siangthote sihna chu punna hi dingin hung malsawmsak ding chi'n a kawm ah ka hung thum ahi. Ka program zat ding zosiate uh nangma khut ah hung kikemsak in, a tawp tanpha Lalpa nangma puihuaina leh kepbitna nei in, Lalpa deitak mai Jesu min a kawm ah ka hung thum ahi. Amen. Pa nge. Awle, kipahhuai in. A tanchin tomkim i za tau a, lungmuanhuai leh kipahhuai hi mai in, ama tanchin lam pang chu sûn nawn lo in. Awle, tuni nang leh kei deih thu a têl ding hileh, koima in i têl lo ding uh, i deihlo a zong i theilo, i deih a zong i têl theilo, tuni a i unaunu tungtawn ah Pathian program chi mai ni hang in, Pathian in a hung lasakna tung ah, tu sûn hun ah u leh nau hi zatte sihna lusûn sûnpi ding a hung paikhawm zosiate, NTBC Bible Hill min in leh luang in na bawn ua chibai ka hung na bûk masa ding la hoi inte. Awle, tuni'n Bible Hill kotuam bangin sawmkhial ah sa sa camp khat ka nei uh leh, tu a pai lel ahina ah, camp lam bang bang zong va kha theilo ahina ah, cha camp zong pai to in, si gâl thei teng gâl ding chih dan thu ma hina ah, tuni'n teng lam ham dan deuh leh, ei chau si kisa leh, hia unau mun hoih lamte'n zong tuni a ei hun zat bang bang zang ding ahina ua poisa a, hijongleh eima thu hi theilo ahi chiang leh Pathian lemguat chi mai ni hang in va chi lo theilo zong hi in, tuni in hung paikhawmte bawn un kipahthu ka hung gen hi la hoi inte. Tu'in a ban ah pai ni hang in, kotuam hun ah lût suk ni hang in, kotuam hun deaconess teng kizom in chin u chiang leh, nu Biula leh nute hun ngen khat zong a um a, tua kotuam hun zawh chiang leh ding thei ding na kisa ngal leu chin hoi inte. A masapen in tuni hun a i unaunu Lamneiching promotion a tan ni, a kaisângna ni a hung paikhawm u le nau, zial le vei a um, khua leh vengte hileh, kotuamte hileh, a masapen in Lalpa Jesu Khrist min in a bawn un NTBC Bible Hill kotuam aiaw in ka hung na vaidawn ahi. Unaunu Lamneiching hi NTBC Bible Hill kotuam â dingin member i dum tak ahi a, tukum â dingin a upa lam ah hung na paisan a nihna ahi ta a. Kotuamte in ka it un ka sûn ma ma mai u ahi chih hi a masapen in ka hung puang a. Ama hi biakin kai chaima, mi lungleng thei ahi a, a tanchin a kigel bangin, mi lungleng thei, lengkhawbut, huchiang le silpia a muh dan dan kitup ta pe zing mi khat ahi chih hi kotuamte in ka hetpi ua, mipite het dingin zong ka hung sulang ahi. Ama hi ka it un ka ngaina ma ma mai ua, himahleh tuni hun a hi tawhbang vaiguan bawl a ngup thutna hi poi ka sa ma ma mai ua. Himaleh Pathian vaihawmna ahi a, mihing in i pel theilo ahina ah, insung mite â ding leh a nutsiat kotuamte â ding hamuanna mipite in bangchi lai po in hung ngetpi un chih hi ka hung gen masak hi en lan, kotuam in zong ka itna uh, ka ngainatna uh sulatna in hi silpi ah khat amah mêlmu a, ana nei diu na zat ding un ka pe ut ua, kotuam in NTBC Bible Hill kotuam a Reverend ana um kha teng, puchiang leh upa ana hi, kum 70 tunglam ana hi teng leh, upate hileh pastorte leh a um teng in na umna mun mun ua hung na dinsa unlan, i zahtakna nunung pen uh i piaknau zong hi dingin, ken kotuam a in a silpi ah piakkhiatna ka hung nei ding a, khawkhui ka hun zawhnau hingte. Insung mite la kipat a koi e la thei ding, in nei pua hiai ma, khat in la sa hen lan. Le lungdam e le, pa u nu Zo ni ung, deaconess te. A masapen in sina tung hileh zong, tuni hun hoi, hun hoi hun pha hung petu i bia i Pathian min ka phat masa a. Tuni u lam in hun lo ta a i chi ding a, i Pathian program ahi a, mihingte'n hun lo chi maleh zong, tuni hi a kumtuang mun ding a hung zotsanna ah, i Bible Hill nute'n zong ka it un ka sûn petmah ua. Tuni hi ka seppite, ka lawite, keima tel ve ahi chiangin, ut leh ut lo thu hilo in kei tung ah hung tu a, mi lah a ka ding patna zong ahi a, ut lei ut lo lei i tung ah hung tu ahi chiangin mawpuakna la ngai a, tuni u lam hi ka sûn petmah uh chih ka hung gen hinchin, huban a tukum ka thu pass dungzui un, sina tuate puandum a tuam ding, numei ahileh pasal ahileh puan laisan chi ahi a. Tunin thu tam zong gen lo in, ka thu pass uh sepsuakna in tuin a luang puandum in ka hung tuam diu a. Ka lawite nuniang hileh CC ko teng cha um ka hi ua, ka lawiteu keima lut ve ahi ua, ko in ka hun uh ka zo chu, puan ka hung seh zo zo chu ka hun zawnau hi mai dingin, teng hinte, kipak e. Biula len nute ei ban a hung zom zual leu chin hoi di e. Tuni hun hoi hun pia a, i sanggamnu uh Lamneiching sûn thei dia hung pai khawm mipi tengteng, a masa in Biula len numei pawl sik leh tâng in chibai ka hon bûk masa hi. Ka pau sung in a Biula len a nu um tengteng, numei um tengteng in la tutnau a pat a na dinsak dingin ka hon ngen masa lai ahi. Tunin i sanggamnu i sûn ma ma a, hithei a um nawn a, a nutsiat a inkuante, a sanggam, a lainate leh a vengsung mite Pathian in khamuan in umpi tawntung leh chih Biula len numei pawl in deisakna thu ka khâk uh ahi. Biula len a hi si tuak um chiang in ah, sum tamlo in a kigâl a, huai kha sum kha in chi a kidong in chin, za nih nih a kidong a, huai kha kigâl zel in chin, a pelote ahihleh chu kigâl lo, huai a teng thak bang i um a leh i theih ding ah ka hon gen dia. Tun huai semsuak dia hong kisa ka hi a, ka lawmnu na a sum hon tawi hen la, intêkte a lem thei pen pen in ah ka gâlnau hong lâksak ding ah ka ngen ahi. Pathian in a umpi hen a. Tuin pute, am leh pute hun pia lo inte. Ale, tuni mihingte â ding a deitel ni hilo, hile zong a pian a i pian khiat leh lah i pelh theilo uh sina Pasian pa hung laitanna ahi a. Hitaleh zong tuni hi zani la khatvei ni la vel a hi kho umdante ta chiang a hi, tu zan hi ka buai ma ma a, a zia chu zing che leh ka tununu luangdapsa tung ah bangtabang in a kikhawsa de aw, khua sia in, ahiloleh buaina dangte tawh kinang sawn sawn in, ama luangdapsa pen hoi ta hakhe theilo de, hoi ta vui kiliam theilo in kim kha de aw chi hi ka ngaituana leh ka lunggel ahi a. Hinaleh Pasian in i thumna hung sâng a, tuni ni zong sa lo, gua zong zu lo, chuleh leh buaina dangte zong hung nang sawn sawn lo in, tuni a ama luangdapsa vui theina ding leh tuni a vui khe thei ding a program i pat ta ziak a masan, hun hoi leh hun pha hing pia i biapa Pasian ka kipakthu tun masa hen leng. Tualeh tuni'n hi ta mun ah pu thugen a ka hung dingna san ahileh, a zia a san neu khat be ka gen lo leh, bangzia ama pu thugen a hung ding ahi ai ti hi. Hia program a pen chu ka min leh ka phung min a tuang ta a, ka khaw min zong a tuang ta a, hitaleh zong hi in neipate piandan mendan neu khat ka hung gen lang nuam a. A zia chu ka puteu pasal ngate lah ah ama nu pianna nu khu, U Kapchinthang pianna nu khu a ta pen hi in, a pu in ta numei ni a nei a, pasal neilo in. Hile zong a pu in ta pasal neilo ta chiang leh a pu naupa tupa ka hi ta kei. Humi in hi, tulai ei ka chom dan leh a gam kilua a, humi tungtawn a hi kei in pu dinmun ka lua hi chi hi, ka hung tâlak masa ding ahi ding a. Chuchiang leh tulai hi thu tam i gen ta che leh koima zong ngainuam ki um tuan lo in ka hung tom gen mai ding a. Ka tute hi U Kapchinthang a pat a naute tan teng hi a kamsiam thei ma ma ua. Ka tute la hi ka it zong ka it dia chi leng lah a dangte ka mu dan a thui lo in ka it dia a. Amau zong hi Kamdo veng lam hung pha phot u leh in tual pen lo. Kei zong hi lam ka pha ta che leh ta hi pha pen lo in ka um zing a. Nan leh tua Chingte lawi, a koi koi deu Hangkhawniang lawi a dam lai ni a kamsiam thei ma ma ua. Nan leh ko a pute kamsiam thei si ua. Huzia in hi ka tute tung ah kipakthu ka gen hi ding a. Tun a damsunte zong hi, tuni in i sanggamnu khat in hung mualliamsan maleh zong ei a damna lai teng hi i kit ngei a kit zing ding uh chi hi ka tute ka hung vaihawmna hi ding a. Tua leh tun hi lam ah i tan ka zo ding a, mai lam ah tute a damsun teng tawh i putu a hi i kitnau tan lo ding chi hi ka hung vaihawmna hi ding a. Tun ka tunu uh tung a ka silbawl thei uh a tawpna, ka itna uh etsakna a tawpna hi, ka pa neu tapa tawh ka nu tawh, a luang tawh a puan ka hung sia ding ua, humi ka him zaw dai kipak ing e. Pute hun a ding ka hi sia. A ban ah, program a ban ah pai to hi. A muanna thu soi ding ah hung ding ka hi zaw a. Tuni hi program zang ding a hung paikhawmte tung ah kipahthu a kotuam min in zong ka hung gen ut a, gen sa hi ziang zong leh, tuni hi i zaw a conductor pu in a chi ma bangin numei camp Bible Hill in kinei ahi a. Ahivang ah numei camp ah kineih lai zeng in tuni Sigal numei tamzaw ahi maw a. Ka gen ut pen ta chu insa inhang ah i kim i vêl ah ngainatute, Bible Hill kotuam numeite'n camp nei a hel theilote tengteng kilang lo khop a na hung uap ua, na hung telpi vai tawhbang lusûnna hun ah na mêl uh na hung sulat ua, ka lah ua na hung tel uh a kotuam ai aw in kipahthu khatvei ka hung gen kit ahi. Tuni hi ka hung tun a pat in mi thum vêl in misi ni a kinei a, hi lam a pen a program zawh masat ding ahi chih kei kawm khel khel ah a hung hilh ua. A zia zong ka thei tho a, hi lai mun a sawtpi thu ka soi lo ding ahi chihna chu ahi mai a. Ka lungsim ah ka vom tho a, ahivang in chu soi nop zong ka nei ve ve tho a. Tuni hun ah U Lam sina tung a hi pute ngaina ma ma mai hi chi hi i thei a, kotuam ah zong, kotuam biakna ngaina, ngai poimaw leh ngaina ma ma mi, huchiang leh la sa, a aw a hoi e hoi sia chu thei sing, la sa bang tha tha nuam ahi a, lengkhop haw hi hen lan, huchiang leh Pathian phatna late ngaina ma ma mi ahi chih hi ken zong mimal tak a ka het ahi a. Mi ngaina, a hatlo pum pum a zong mi a ngainatna sulangte ahi chih ka thei a. Tuni hun in amah kumtuang mun ding a hung zotna, a hung zotsanna tung ah a sanggamte, insung mite ka sûnpi thu ken zong ka hung puang ahi. Thu tamtak soi lei hun bei sau mei mei ding ahi man in tuni ka hung kuansan pen tak hung lut pah ning. Ka lungsim ah Bible châng sim leng chih ka deihna hi John bung 11na ahi a. Hun pantu kawm ah kipahthu ka hung gen masa a, hun pantu in ka sermon ding thupi bangkim chiang tak mai in ama'n a hung gen malawsa a, kihil khawl hetlo ka hi vai vang in Pathian Hagau Siangthou na tawh zong hinte a hung soi chiansa kipahhuai ka sa ma ma mai ahi. Good Friday, Easter Sunday, a Palm Sunday tan ah kâl lui vêl ah zang zo pan zong i hi ua. Thawkitna tungtângte bang i lungsim i bil hate ua a gingna lai dingin zong ka ngaitua hi ei, i thugentute ua pat ah. Huchia in a tu hun ah, tuni hun ah zong i Bible châng hi John bung 11na hi en lei. Bang dang hilo in, Jesu'n hi khawvel a dam lai ah Lazar kichipa a kaithawhna bung ahi. Ahivang a kaithawhna tungtâng chet zong chu soi ka taw, ka sawm tuan sia. Ahivang in, hu Bible châng hu bung pansan in Pathian thu sau lo talang lei ka ut hi ei. Bible châng mun, tua bung 11na châng 11 tawh 12 ka hung talang masa ding. Hi thute ama'n a soi a, huzoina kawm ua, I lawmpau Lazar a imu ta, hizongleh a imutna a pat phawng dingin ka chia ding, a chia. Huin a nungzuite'n, Lalpa, imu ahi in chu a dam kitna ding hi, a chi ua, a chi hi. Lalpa Jesu Khrist chu Bethany ah a lawmpa, a lungsiat ma ma khat damlo ahi chi hi a bul lam ah sim leu chin a thei ahi. John lekhabu hi i sim leh thumal khat a zat mun ma ma khat a um a, hu chu bang hi chi leh lungsiat, lungsiatna kichi hi ahi a. Huzia Tanchinpha John gelhtu hi mi Roman ma ma mai hi dingin ka ngaitua hi ei. Jesu Pathian lungsiat, huchiang leh lungsiatna ngai poimaw. Bible châng i het minthang pen pen, Pathian in khawvel a lungsiat ma ma a, chipa khu ahi. Lungsiatna chih thumal hi a zang mun ma ma mai a. Hi lai mun ah zong, hi bung ngei ah zong mun nih ta a zang kha ahi. Hia, John in Lalpa Jesu Khrist tanchin a hung gelhna ah Lazar tawh a kimutuana ua, Lazar chu a imu a, huzia in bang a gen ei, a imutna a pat a phawng dingin ka chia ding ahi, a chi hi. a inmutna a pat a phawng dingin ka chiah ding ahi, a chi a. A nungzuite kawm ah a gen leh a nungzuite'n chu a hesiam sih ma ma mai ua. Huchia i mu ahileh ama le ama in a hung tho kit na sih di maw, a chi hi ai. Lalpa Jesu Khrist in hia Lazar pen a inmutna a pat phawn a ngai ahi chih pen tah a chiang ma ma mai a. Huchiin hi inmutna a pat a phawng ding a chiah dingin a hung kisa hi chih a kimu ahi. Lalpa Jesu Khrist in i khawvel ah i thei a, tu Good Friday lah vel a zong i soi tam ma ma hi dingin ka ngaitua a. Ua Calvary ah cross dawn ah kilhlup in a um a, Lalpa Jesu Khrist mi tengteng a huat dan uh, a mudah dan uh, Rom sepaite'n a suhduhdah dan uh, huchiang leh Juda lamkaite'n ama lang pan a hehna tengteng a bawl ua, cross dawn tan dong ah thah ding a sawm teiteina thuteu i bilhau ah a gingna lai dingin ka ngaitua. Huchia in a Lalpa Jesu Khrist chu mudahtu ahiloleh dodaltu a hau ma ma mai ahi chih hi ngaidan khat ah a um ahi e. Mudahtu hau, huchiang leh dodaltu hau ma ma mai ahi a. I ngaitua chiang leh ama a gitlo zia a diai chih dotna a hung um ding a. Lalpa Jesu Khrist a gitlo zia hilo in, tuni i thupiu tawh kituak in hichi'n hung gen leng ka ut a. Mi imu kaithaw ding a tam behseh zia ahi, ka chi ut hi ai. Pharisaite chu a imu ua, Juda lamkaite chu a imu ua, Rom sepaite zong a imu ua, huchiang leh hulai hun ah Juda mipite zong a imu ua, Lalpa Jesu Khrist in kaithaw ding a na sawm hi ai. Tup khat a na nei a, hu tup pen tah suhtangtungna dingin hi khawvel a hung san pen tah, subuai thei sil tampi um zong leh hu khu ngim tinten in a kalsuan ahi chih hi i thei hi ai. Huchi zia in pindan tungnung ah nungzuite tawh ankuang nunung a sawhkhawm in zong, John bung 14na sim leu chin bang a gen ei, na lungtang uh mangbang sah si un. Pathian na gingta uh, kei zong hung gingta un. Nang uh ding a ka Pa in ah mun tampi a um, nang uh ding a mun bawl a chia ding ka hi, umlo hileh ka hung hilh ta ding ahi, chi in nungzuite a na hamuan ta hi ei. Huzia tuni hun ah Lalpa Jesu Khrist in hi khawvel ah a nutsiatte kawm ah lungtang mangbang tah mai ah a um ding uh a lauthawng ma ma mai a, na lungtang uh mangbang sah si un, chi'n lungmuanna thute a na hilh hi ei. Hu tawh kizawi tawn in hi a Bible châng i bung simna khu en suk leu chin bung 6na ah, huzia in Lazar chu a china ma ma chih a za in a umna mun ma ah ni nih a um nalai a, a chi khel khel hi ei. Lazar chu damlo na ma ma mai si ding ziang hita ahi chih a het in zong delh pah lo in a umna mun ah ni nih a um behlap nalai ahi chih i Bible in a gen hi ei. A delh pah lo ahi chih a kimu hi ei. Huchi'n Jesu chu a lungmuang ma ma mai a, i zua bung 14na zong a nungzuite kawm ah bangma a lungdonna nei si unla, lungmuang tak in um in, na lungtang uh mangbang sah si un, chi'n a na hamuan ahi hi ei. I gen sawm pen ta chu bang e chih leh Lalpa Jesu Khrist in hiah Lazar pen damlo a si ding kisa a um pen ta, a dam lai a delh tun tun leh kilawm ta i va delh lo in a um hi ei. Huchiin a sih nung ni li ni in, hulah Bethany a va tung pan a. Bethany a va tun leh Lazar in sanggam numei ni a nei a, i hetsa veh mah bangin Martha leh Mari ahiu hi ei. Martha leh Marite chu a va kituapi a. Huchiin Bethany a va lut in Martha in Jesu hung ding ahi chih a het phet in kinak in a thodaw a, a va del a, a va lamtua ahi chih Bible in a hung hil hi ei. A va lamtua a, a va lamtuana ah bang a gen ei, chang 21na i sim leh Martha in Jesu kawm ah, Lalpa, hita a um hile chin chu ka sanggampa si lo ding hi a, a va chi a. Lalpa Jesu Khrist tawh kimêl het ma ma mei inkuan ahiu chih chu a chiang ma ma mei a. Huchiin Jesu kawm a va del veng veng a, a sih nung ni li hung pha ta ahina, Aw Lalpa Jesu, hung hahna vele, hung bai hen la hile chin, Lazar hi lai mun ah a dam lai in hung hile chin zaw si lo di hi a, chi in Jesu kawm ah a va kap ahi chihna hi. Huchi'n, Martha tawh Jesu a kimu zaw nung un, a ban i hung et sua leh a sanggamnu Mari in sung a um pen ta in, Jesu hung ahi chi a het phet in, amah zong kin ta in Jesu lamtuak dingin a hung pawt kit a. Chang 32na i chin a gen a, Huan Mari in Jesu umna mun a hung tun a, amah a mu in a keng bul ah a pua a, a kawm ah, Lalpa, hita ah um hile chin chu ka sanggampa si lo ding hi a, a chi a. A gen uh kibang chet hi. Mari tawh Martha unau tegel in Jesu chu, hung hile chin zaw, hung tung man hile chin zaw ka sanggampau si het lo di hi a, poina lawm lawm e, a va chiu hi ai. Hulai mun ah thil khat ka hung gen ut chu bang hi ai chih leh, Lalpa, um hile chin si lo di hi a. Mihing in i hinkhua ua chang chiang in Pathian um ve hi, Pathian i la um ahi, a presence i het phalo, i kawm a um ah i feel phalo hun a tam ma ma mai hi chih hi ngaihtuahdoh, a hung ngaihtuahdoh sa hi ai. E, Pathian um leh zaw chi a Mari tawh Martha in a na chih ma bang a, Pathian presence, Pathian i kawm a um ahi chih phawk kha lohna hun i hau ma ma un ka thei hi ai. Pathian um lo bang a i ngaih hun uh, Pathian i la ua tel lo bang a i ngaih hun uh, i lungngaih chiang in zong ahi kha ding a, i mangbat chiang in zong ahi kha ding a, hun a tam ma ma in ka thei uh tawh bang a hun i zah. Tuni hun in Lalpa Jesu Khrist in hi tungtawn ah a hung gen nop a ka theih chu bang chih leh, e, bangkim ni li hi maw vaigei na sa uh, a vaigei lo, a chihna hi. Lalpa, um le chin zaw ka nau uh dam di hi a, Pathian na ka kawm ua um le chin zaw ka nau uh damna lai di hi a, a chi hi. Ahivangin Lalpa Jesu Khrist in dawngbut chi zong leh amah a chiang ma ma mai chu lungkham sia un, nga zo un, a hun Pathian in a theina chihna hi. Tuni hun unaute, Pathian hun hi a chang chiang in en kileppih sawm hin ka thei hi. Pathian program hi en a chang chiang in a na kibawlpih sawm. I hinkhua ua hun tam ta, Lalpa, hichi leh, hichi leh, hichi leh, hichi leh i chih hun a tam ma ma mai hi. Lalpa, nang uh chi inla, hichi inla, i hamtei chiang a zong Pathian thu kipia hile kilawm ta, i hamtei hun zong a tam ma ma dingin ka ngaihtuah hi. Pathian advice i pia hun, Lalpa, hichi'n bawl ta'n chi a i gen hun, Pathian kawm ah kiluikhia, Lalpa, nang thu thu hi he, chi a, a nga zo pa, a nga zo nu hi pen ta khu a manpha pen pen ahi lai zingin, Pathian in zong a deih pen pen ahi lai zingin a chang chiang in hu khu pen kibawl zo lo in, Lalpa, chi in eima'n i vui thu, i lungkim lohna thu, Pathian in a bawl loh tungtâng thute i na ngaihtuah in, Pathian bang a chang chiang in i na kawm uh veu ahi'n ka thei hi. Tuni hun in hiah lusûnna hunte bang i tua a, chang chiang in lusûnna hi ken zong ka na tua a, hun nai sihna e, chih hi a chang chiang in i kam uh a chiang leh, hamdan kilawm a zong i ngaih phial uh ahi a, hun nai sihna e, chih bang, hung itna lai e, hung phal nai sihna nge, chih haw bang hamdan kilawm hile kilawm hi ei. Ahivangin Pathian lemguat ahi a, Pathian in amah deidan tak a lemguat ahi chih hi tuni hun in i thei hi ei. Hun tam tak khat ka neina lai tho a, hi lai mun ah chang 9, chang 10 a hi Jesu kamsua hi hung gen lang zual leng ka ut ma ma mai a. Chang 9, chang 10 ah Jesu'n a nungzuite kawm ah, E, tu'in Bethany, Bethany chih chu Jerusalem kawm ahi a, Bethany ah chia ding ka hi, a chih phet in nungzuite'n, Ka hau tam in, nang a mu mu in a hung that thei ding khop a wanted list a um na ve le, chi a Jesu kawm ah warning a piau ahi a. Huchi phet in chang 9na Jesu'n a dawng a, Sûn khat sung in dakkâl 12 a um si ei mah. Mi koi zong sûn a a va in chu a kisui ngei si, hi khawvel va a muh zia in. Hizongleh mi koi zong jan a a va in chu a kisui veu hi, amah ah va a um lo zia in, a chi a, a chi. Hi Bible châng ka sim in hi a gen sawm bang a daw chin ngaihtuana a hung pia. Sûn hun a um a, dakkal 12 sung sûn hun a um a, khawva hun a um a, hu sung a na va in chu, hu sung a na chia in chu na kisui si ding a, jan tha a na pawl leh na kisui ding ahi chi'n Lalpa Jesu Khrist in dawnbutna a na pia hi. Tua Jerusalem ah ka va lût ding pen tah hi, tung a Pa Pathian deih lam ahi phot maleh ka bawlkhial si ding. Calvary Cross dawn a tha a um ah a kikhaikâng zong Pathian kisuih awna ahilo, kisuihpuna ahilo ahi chi a chiang ma ma mei hi. Good Friday Pathian thu i ngaikhia ua, Lalpa chu cross dawn a Rom sepaite'n a kilhvan, Juda lamkaite'n a heh ziau nulai mun ah kil in a um ahi chi i thei hi. Pathian kipalpuna ahi ei, ahilo hi ei. Pathian bawlkhial ahi ei, bawlkhial lo ahi. A kisuipu hilo in Pathian deihdan tah a, a khut za a zaw ahi ta chi a, amah leh amah hinna kipiakna mun ahi hi. Huziain Jerusalem ah ka chia ding pen tah chu sûn a chia ka hi hin, bawlkhial lo ding ka hi, kisuipu lo ding ka hi. Jan a chiate a kisuipu zel uh a chi hi. Pathian deih lam bawl mite in, Pathian deihdan bawl mite in, sil bangkim diktat ta bawl mite in a kisuipu ngeilo uh chih hi, hi thu a pat in chiang ka sa ma ma ka hung tâklat ut zual ahi. Huzia châng chiang ahi, lepchiana diklo tak mai ah silbawl, khawvel ah a tam ma ma mai, siltuak zong a tam ma ma mai a, a dik zo lo deu a bawl bang, a fel zo lo deu a bawlte bang a châng chiang in i kiawi am vai kisiam tan zung zung nau a, Pathian deihdan hilo hi, kisuihpuna a hung um teitei. Jan sil a silbawl, Pathian deihlo lam ta silbawl pen kisuihpuna i mazawn ah a um teitei hi chi tua Bible châng in a hung hilh chiang ma ma mai a, thukâl zia ka hung genlut zual ahi. Huziain hilai mun ah Lalpa Jesu Khrist in Martha, Mari leh hi gel unau a sanggampau Lazar sihna tung ah siltup, silbawl ut khat a nei a, a silbawl ut khêl ah thutah a phuankhiat ut zong a um a. Châng 25na, Martha tawh kihonau a dawnna chu bang i chin a si en chi leh, Jesu'n amanu kawm ah, Martha kawm ah, Kei thawkitna leh hinna ka hi. Koipo kei hung gingta chu si mah zong leh a hing ding, a chi a. Koipo si mah zong leh a hing ding. Châng 26na tawh simkhawm teitei ngai in ka thei a. Châng 26na bang a gen ei, Huleh hing a a hung ging taphot mah chu bangchi tan in a si sih ding hi, hi khun a gingta ei Martha, a chi hi. Thawkitna leh hinna ka hi a, koipo kei hung gingta chu si mah zong leh a hing ahi. A na sih kha zong leh a hing ahi. Huchiang leh a ban ah bang gen ei, hingna lai a hung gingta chu bangchi tan in zong a si sih ding hi, a chi hi. Si mah zong leh hing di. A na si kha hi zong leh hing di. Hing a gingta chu a si lo ding ahi. Hi pen hi, Bible siam mi khenkhat in chu Lalpa Jesu Khrist a, a na site Pathian ah a hing ding ua. Huchiang leh Lalpa Jesu Khrist hung tan a hing a damna laite zong Pathian tawh la to in a um ding uh ahi, chi a gen pawl zong a um uh hi ei. A diklo ka sa tuan lo hi ei. Ahivang hilai mun ah i gen sawm pen ta chu tua khu zong ahi khol het chia. Ahivang in hiah Lalpa Jesu Khrist in sihna a hung la daw a, Lazar tungtawn a pat in sihna a hung la daw a, hu sihna chu Pathian hutdamna bukim hung kisuhlatna ahi, a chi nuam in ka thei zaw hi ei. Huziak i Bible châng sim thak leu a leu chin, si mah zong leh a hing ding, sihna in ama chu a mat tâng zaw lo dan, si mah zong leh a hing ding a. Huchiang leh a ging taphot mah chu bangmah in a sulum theilo ahi. Huziak Lalpa Jesu Khrist a ginna, hutdamna bukim ahi dan, sihna in mi a khen, sihna in mi i kumtuang mun ding a hung zotna mun ah bangma ah a lungdong nawn sia, hukhua ama chu a chianna, Pathian a ahi a chianna mun ahi chih i thei hi. Huziain unaunu Lamneiching zong tuni hun in a vuina program i zang a, a sia. Tuni hun in i hung paite i lungngai lo ahi. I lungtang ta a, i ging ta a, i muang a, ama chu Pathian tawh a si lo a, a bul tung a i gen ma bangin a imu ahi chih i ging tau hi. Sihna i chih tuni hun in a tawp khaw ma ma mai hi chih i thei a. Sihna lusûnna a na tuak kha tamtak i um ta dingin ka ngaitua. I ngai ma ma, huchiang leh ei tawh chia kinai ma ma, i nu zong hinte, i pa zong hinte, i sanggamte zong hinte, i tate zong hinte, sihna in a hung khen, a tawp khaw dan. A hung sih zaw chiang ua hopih ding um nawn lo. I ngai ma ma chiang a zong a mo mêl mu ding um nawn lo. A mo tawh va kiholim a, a aw za ding um nawn lo chihte bang i hung ngaitua chiangin a tawp khaw ma ma mai ahi. Huzia sihna hi khawvel sil tai ngaitua chiang a chu tawp khaw pet ma hi a. Kol leh vaite bang a sih chiang un a pawna ua, a awm ua tum ua, a si bup deh deh ua, a ki-it ma ma mai uh, a kikhelah ma ma mai uh hi. Gingtute pen ki-it lo i hihna hilo in, kinepna lian zaw kinei ahi manin sihna i lah dan a na tuam. Lalpa Jesu Khrist in nungzuite kawm ah zong, gingtute kawm ah zong, sihna kichi pen i mu ahi. A imutna pat a va phawng ding a chia ding ka hi, hi. Imutna pat a phawng ding a chia ding ahihna tuni hun in sihna pen gingtute â dingin chu imutna mei tawhbang ahi. Huchi zen tuni hun in hi thute in i kihamuan tuah ding chih deihhuai ka sa ma ma mai hi. Mihing â dingin a tawp khaw sihna chu Lalpa dingin a tawp ahi kei si. Lalpa dingin chu bulpatna hi. A zia chu bang e chi le, si mah zong leh a hing ding. Huchiang le, Pathian thu ging taphot mah chu bangtan in zong a si sih ding chi hi. I khawvel mite ngai ah, a chang chiang ah eimah ngei ngei in zong i ngai ah, sihnate a hung um chiang a chu bei ki kei ta, tawp ki kei ta. I ngai ma mate bang a hung sih chiang un chu a aw zong kiza nawn lo ding chi'n lunghelna, huchiang leh ngaihna tamtak meite a hung um hi. Ahivang unau tuna hun paikhawmte in i kinepnau leh i kihamuan tuahnau, sihna hi a tawp ahi si Pathian ah. Sihna zawhna tuni hun in Lalpa Jesu Khrist a um, amah gingtate in husihna zawhna a nei uh hi. I hung paikhawmte zong Lalpa Jesu Khrist gingtate hi. Husihna zawhna eima um ahi manin, sihna chu lehlam tak mai ah i et leh kipahhuai ahi. Bangzia i chi leh i gualzawhna uh a kilat chiang sêm sêmna hi. Mihing khawvel a um tengteng i si ve ding ua, gingtute zong a si ding a, ginglote zong a si ding uh. Ahi ua gingtute sihna tawh ginglote sihna kikhiatna chu bang e chi leh, gingtute â dingin sihna pen i gualzawh kipatna leh kumtuang mun a Pathian tawh i umkhawmna ding kipatna ahi manin, tuni hun in a hampha i hiu hi. Lalpa'n a lungsiatte a thei chiang ma ma mai a. Lazar zong a lungsiat ah a thei chiang ma ma mai a, a lungkham het sia, lungdong het sia. A hun tak in ka va tung ding ah, a hun tak in Pathian lopina kisulatna dingin a kaitho ding ahi chih a chiang hi. Hu pen a tuni hun in hiang paikhawm zosia in zong Lalpa Jesu Khrist lungsiatte i hih leh, tuni hun in bangma lungdonna a ngai si. Mangbatna chi tuamtuam tuni hun in si ziang zong leng ten i hinkhua ua mangbatna chi tuamtuam, lungdonna chi tuamtuam i tua gigeu. A dan a kibang lo, i tua dan zong a kibang lo. Hung paikhawm tengteng in tuni hun ah lungsiattu a kinei a, lungsiatpa a kinei. I lungsiatpa in i hahsatnate, i mangbatnate, lungkham leh lungngai a tawp i kisahnate, bei i kisahnate, beidong i kisahnate tengteng hechiangtu a hung lungsiatpa hi. Amah a beidong lo. Amah â dingin a tawp ahi nailo hi. Huchi ziakin ama ginna ngan i, ama muanna ngan i, insung mite'n zong ama ginna ngan i, ama muanna ngan i, Lalpa ah bangkim, bangmah a tawp a um si, Lalpa bangkim sufel thei ve ahi chih i gingta hi. Pathian in a thu i gente i tan chiat dingin vangpia sa hen lan, hamteina sau lo ka hung nei di. Hi khawvel ah lungdong mangbang, lungngai a Lalpa hun tam tak ka zatnate ua a hung taisan ngeilotu Pathian na hi chih ka thei ua, na kawm ah kipahthu ka hung gen ahi. Ka bawn un Lalpa na hung thei chiang a, ka lungdongna mun ua, ka lungngaihna mun ua, ka lunghelna mun ua, ka buaina mun ua, nang ka Pathian in na lungmuanna a thah a tah mai in chi bang hung tuhsa a, aw Lalpa, nangma ka ginnateu nga a, nangma Lalpa kipumpia thei dingin, nangma Lalpa ka ginnau nga thah thei dingin hung panpi chiat ta in chin, hi sihna hun ka bawn ua ding ah, insung mite â ding ah Lalpa kipâkna hun, nangma nuamna hun leh lungawina hun a hung hi theina dingin hung vangpiasah ta in chin, ka Lal deitak Jesu Khrist min in ka hung thum ahi. Ka muanna tanchinpha hung gensak tung ah kipahthu i gen lan. A ban ah inneite hun sei ta tu, inneite hun zang dik pen pen in hung la ngal hoi inte. Tuni hun ah sihna jal in ngaihmang bang ka tuah lai tau hi chu bang hi, ka ua dingin mangbathuai tak hung sua a, sanggamnu uh, amazing het ta ma bang tanchin ah, hun tam, thil tamtak kigel a, a natna kha khat a hi chu bang hung um ui chu, ka ua dingin leh a sihna in a hung zil zui ta lai a, ka lungkham ban ua. Himaleh unaute, hi chu bang ka lungkhamnau, ka mangbatnau sihna tung ah thawmhau tak leh lungngai tak ka um lai un, a muantu ding a unau i zan hung paikhawmte sa leng ah, u le naute, kotuamte hileh, beh le pu u le nau, mun tuamtuam ate ngaina tak mai a hi tung tak, ko hamuan ding a hung tawkhawm zosia, Lalpa Jesu min in chibai ka hung bûk hi aw. Bang in, a bang hileh khawvel ah chu sihna hi na ma ma ahi chih he chiat a, khawsiang leh upate gen dan in zong, zum zong kizum ziang ahi a si chu, a si na ma ua. A nat chau zong hilo, zum zong a huai a. San chu sihna nunung, mêlma nunung ahi a, a gih ma ma, hahsa ma ma. Ahi vang a Lalpa Jesu'n khua ding hung mu lawsa in, i het ta ma bang ama zong, program ah i mu ma bangin, pianthak dih tak a nei chih, pianthakna dih tak hi a na nei chih hi, u nang in revival a bawl lai in kei zong khutdamna tungtâng hi ka chiangkuang sia un. Hileng ama chu naupang tak khat ah kihetchianna lian tak mai nei in ka he a, a neu a pat in, bang ahi a, Pathian thu lam ah simna tak khat a nei a, hitobang hai tan hi Thagau Siangtho jal a a mu ahi chih chiang tak in ken ka he a, ka kipakpi ma ma, ka hamuanpi a nat le san in zong hamuanna dih tak Lalpa Jesu a deilo a piangthak lote â dingin chu khawvel ah nuamsa henla, gualzo henla, gual tungtuang ziang zong leh a tawpna hi he chiat a, beidongna ahi a. Tuni hun ah zong ama tungtâng ah bang a soi ding tam tam ziang zong leh, u teng teng sâng a, loi le gual la bang a hahsatna tamtak ahilo, mualphona ahilo leh gual lelna tamtak khawvel dan a tuak ziang zong leh, a last, sapte a si a last fighting si mai ni. Huta hi a tawpna hi Lalpa Jesu jal a kumtuang gamtang ding ahi chih hi a neu a pat a chiang tak het masat pawl in a um a, hamuanhuai zong ka sa a. U nang in revival a bawl lai, mi tamtakte'n a dodal nalai, a dodal nalai uh lai ve, u nang thugen zong. Hi ziang zong leh ama thutawng a na mat theite tung ah tuni hun ah a sihna hung tung in a muanhuai dan hung kichiang sêm a, khawvel dan ah chu hawmthaw huai ma ma bang ziang zong leh, hitobang hai tan hoi tak hang tang a hung mualliamsan ahi chih in a insung tite zong ka kipâk a, ka hamuang a, hi tungtâng ah lungngaina tampi ka neih lai in hamuanna dih tak hung pia chih ka he ua, ka kipâk a, ama tanchin ni leh ti a, a gel, a program a hung kituangte ban ah zong gennop tamtak um ziang zong leh, tulai hi bang ahi lam lote i kiatkol dan zong chi bang dak kâl i ta i bawl zaw lo leh chi lo leh chi bang um neu lo kâl ah, hetsiam nung hetsiam khawl sin ziang zong leh tobang a ko hahsatna leh bangmatna unau i zatte'n i tobang hamuanna kotuamte leh program hung siamsa a kotuamte ban ah unau sa le hang a, ka mu phâk, ka het phâk, ka mu siang man si ziang zong leng, na hung khawmteu hi manpha ka sa ua, ka lungngaina, ka mangbatna, ka mualphona i si ding ma. Hi tengteng hi kisuan lah huaina ze la zawng in ka la a, ka kipak umna ma na pi in kisuan lah huai zawng ka sa a, a bang hileh mêlma nunung pen hi i chih ma bang a, zia ka soi ma bang a hi dahna sâng in zumna zong hung sâng ma ma mai, mualpho huai a kisa hi. Zia zaw leh Setan hi chiang ka bawl thei sun hi mai chih ka he a. Ukhuin Lalpa Jesu jal a hamuanna nei a, no zong tahsa dan a hamuan thei dan a nang hamuan ua, nang to pengteu bang i ngaituah chiang in bang pha ka hi ua, sial leh program dong ut hun la maw bawl thei leh zong guah zu dai kai kâl ah unaupa Sinsoi zong tuni hun ma ah chibang program a nak nei hi chih ka he a. I haw zong hu kâl lah bel a ma ut a zong i bau a din zong i lungkhampi a mang vatpi a hi ziang zong leh, mun nih mun thum ah pangkhawm theilo in jal a ma zong haw ngai ma ma na pi in, hita a hung paikhawmte tung ah kipak ua, ko insung mite â dingin tuni hun ah hita a hung paikhawm tengteng tung ah kipâkna a thuah a thuah a ka lungtang ua um ahi a, u siang leh, hichibang thil hoi thil pha ka tung ua na bawlteu zong ko zong hichibang hung bûk zo ding leh hung dik zo ding si ziang zong leh ung, hichibang ah na u nang hahsatna a tuah ni ua hung panpitu Lalpa Jesu um ahi, hamuan thu Jesu zu ei hi chih na het chiat ua ma un Lalpa'n i bawn in ko hitaleh insung mite ahileh u le naute, kotuamte, khangual hoi tak takte, a bi in ka pu Ngamkhen ngei zong, tu leh ta hung lungsiat ma ma tu ahi a. Amah hi ka piannau ka pu ahi chiang in amah hi mun tun a thutha ka za dan in khawsa bang hung sa a, khawsa bang nei tha ua, bang beng ka chia tai, beng lam maw. Khu khu, ama khu, ka pu tu lian min khua khat hung sa a, khu zong tu zingkal in chiang kuang deu in ka he a, ka kipakpi ma ma, amah zong tung ah kipak thu ka soi in chin. Thil bangkim i bawlteu hi Pathian in tha leh zung nang thawhteu a theitau a, kotuamte hi thei cha kang belteu bel pua ma ma ahiloleh u le nau ka neiteu nei thu ma ma, khangualte, ko chin chih ziang zong leh i chang tuaimawi theite tung ta, Lalpa'n malsawmna hung pia hen la, ko a tuangte'n bawlchitna bang na nei si ziang zong leh, Lalpa'n bawn ma dingin hi sihna tungtawn a thagau lam leh tahsa lam ah i ngainatna leh kilungsiatna in i maban ah ama hung kaisah ta hen ti hi ka soi hi aw, kipak ma ma in kipak thu ka hung soi hi aw. Chang in zo ning. Hun u khatvei zaw sim zong ahi ta, tawp lam ahi ta. Bang ei ma hun tawp chian leh photo session bang ap thei ding gintak a huai a khu list fel deu na bawl thei leu chin a ban ban a pai theina dingin chi hi i kizasa en lan haw in chin. Huchian leh insung lam zong a fel nailo a lei zong leh ana sufel sawm un lan. Huchian leh han lam man leh man lo hi a kihetuah thei bang um leh haw in chin. I hunteu khatvei zawna bawl zong lei hu lam a man nailo leh chin to khawm nin phatna late sa khawm lei zong poi zen zen sin chin. Bangteng hileh i program uh a tawpna tung i ta chian leh, la tel khat, la tel nihna i sa ding ua, hun zo chian leh local pastor in hun hung zang in chin, huchia i paisuk phot mai ding la haw inte. Ka ta lungsiat um lungngai sin, ni chiam lopi a tun chiang leh, sihna tung ah laitual i leng ngei ding. Huleh a tung ah thu i nei ta ding Lal Khrista jal in. Lopi Lal Khrist jal in, ginna'n sihna tung ah i leng ta hi. Ai, tunglam boruak hi dik khol lo khat um in, bang hileh Bible châng mun khat sim lang dingin, a dawna leh vuina, a hanmun lam lemchâng lo i man in, i mun a nei niang in, lei a siam mite chu lei a kisiampa bang ahi ua, van lam mite chu van mite bang ahiu hi. I Bible ahi ta leh, Pathian thu in lei a siam lei a kikit ding a, hi zong leh a gau ahileh a petu Pathian kawm ah a chia ding, chia hi ma bangin tu'in a, i unaunu Lamneiching sunang paitute tengteng a dawna leh vuina nei ding hi tawh kiton in, i bawn in ding niang in, a khiatna leh vuina nei nin, zaw chian a hamteina nei nin, huchi'n a kei hun zawna hi ding ahi. Ka it uh Lamneiching, na khawvel khualzinna nang a ding a, a zawna Pathian in a na siam, na zawh tawh kiton in, na it ma ma, na sanggamte, na insiampuite, na kotuamte leh khua leh vang, u leh naute tengteng in khela ma ma in, na upa insung a kipan in hung khakhia uhi. Lei a siam lei a kikit ding chi Bible nangma tung a a tangtun tawh kiton in, Pa, Tapa, Hagau Siangthou min in ah Pathian suakpa, Pa Solchinpau in hung vui ahi. Hamteina nei ni. Mihingte siamtu leh sihna siamtu ka Pathian uh, tuni tan a na thilsiamte leh na thusiamte khat zong a fel om nailo a tangtungsaktu ka Pathian uh na hi man in na min kung pat uhi. Tuni ni a ka it ma mau ka unaunu Lamneiching tung ah zong na tungsak a, leitung khualzinna ama ding a na bawlte khatvei tangtung zo a, a gau nangma kawm a ding a na lâk tâk man in, tuni lei a siam lei a kikit ding chia na thu a ka mu ma bang un, hi a luang hawmsa lei a phûm dingin programte a tawp tanpha ka programteu nung zawhpi man in na min kung pat uhi. Tunin amah hi mun ah, hi insung ah hung om nawnlo ding ahi man in, a mun awngte khempeuh nangma'n hung luah dim dingin sawng na panpina kong etsak ahi. A sanggamte, a ute, a naute, a tate, a tute leh u leh nau ittute, tuni a luang um nawnlo ding a, zing le thai ah a thawmaunau, a lungngainau leh a u a sanggam uh ngaina hung kipan ding ahi man in, huchi hun in na van Hagau Siangthou in nangma'n amaute va muan dingin zong, amaute dingin zong ka thum uhi. Hanmual lam kung manaw ding ua, Hanmual zong gamla tak ahi a, a vui khiat tanpha ah buaina bangma umlo a gawhzu daikaite sukbuai umlo dingin nangma'n umpi dingin na panpina kong ngen uhi. I tan chiang na malsawmna ka tannate jal ua, na kawm a kipak thu gen kawm in, tuni a hi a ka unaunu gâl a hung paitute tengteng zong, hun chin teng a si thei zing ka hiu chihte amah tungtawn a hung theisak dingin, hondamtu Jesu min in kong thum uhi. Amen. a malsawmna tang a, kisukliam kisukbaina umlo man in nungak leh tangvalte tung ah kipakthu gen ing e. Hamteina nei ni. Sualna pan a hun dam a, a pa gam a khua leh tui a siam puang siamtu i hun dampa Jesu Khrist leh i Pa Pathian kawm ah lopina, pahtawina, lalna, thuneina zosia khutsan um hen lan. Tuni a hi mun a a thu sutang tung a lei a siam leh a kik kit ding chia, luang nite vui liam thei a umte, kuban ah hi a paikhawm mi siangthote kawm ah hinna Pathian, sihna Pathian ahina suklat sêmna hi dingin leh, a gau siangtho kithuahpina jal a, ama ngainatna, ama kithuahpina jal a kituahna, kilemna, na lak ua sukpung leh sukhawi nuam gige ta hen. Vangsiatna gam, mi siangthote in ahi. Amau ko tung thei